grâce. Patari de conto. Ayeli wema patari de conto. Nous devons de massacrer. Ayeli sakira bodera fera. Atetari de tonto marida. Ayeli tani gadre formais. We win anche no makai no glory. And we will be some more far guys. Hallelujah. Sema amen. Amen. Vuga ngo amen. Amen. Turasenga ko turasenga. Grace. Turasenga mu ndimi zose. Urukubangukiye uruvugemwe amagambo. Niba wazuminze Kristo. Etatamune ombe. Niba wazumize imbaraga z'Imana zabonetse iwanyu cyangwa aho tu. Zabonetse mu muntu runaka. Sema amen. Hallelujah. Vuga ngo amen. Amen. Imana yakaza yibwira abantu. Yibwiye Yakobo. Iramubwira ngo Yakobo, ngo ndi Imana ya sokuru wawe Abraham. Ndi Imana ya Isaka. Wigere ku bana ba Yakobo. Irababwira ngo ndi Imana ya Abraham. Sokuru sawa. Kandi Imana ya Isaka. Sokuru wawe. Kandi Imana ya so Yakobo Israel. Hallelujah. Niba warigeze kubona Imana muri mukeba wawe, muri mwene wawe, hamagara iyo Mana irita. Hallelujah. Tuyikoreho ivuge ngo imbaraga zimvuyemo. Ariko none se goba mbonye umuntu muri iki gitaramo. Mbonye umuntu wo mukoraho akavuga ngo imbaraga zinshizemo. Ninde ugozeho? Yesu akaza yiyama. Ninde ugozeho? Ariko Mana kandi iyo umukozeho ndaza yimanganya azavuga. Hallelujah. Mira sapota si me cae la carne de mi marido le tapa la torre de pacificación. Cada la ferma. Haciendo su descorte de paz. No tiene cada la ferma. Se cada la paz. Para paz de pacificación. Arreglo de pacificación. No tiene cada la. Wanga tata. Mungu lione kana. No tiene wanga shima. No tiene wanga ka. Endelea faride saki. Aweza mede faride. Wangine tasode faride de control. Etatamo ne ombi. Wiwanda ngino kola maki. Na utamuna kala shimuna shima. Ango no makarido fela. Inago tatamuna shima ke. Alwasa dibe ya. Na utanga kamuna hinda tamuna. Tinga hana kamuna hinda tamuna. Makiskino fela. Mitafune karde shima. Eni domenta. Pagatasa nimuna shema. Aweza konso mele korea. Nimutana ina korde fi. Na utani kandari shima. Pangini watola kashine gonge ka. Sema amen. Hallelujah. Mungingiri wo mujyango. Kingo munya. Mubenga bawege kahogira. Umuntu wese akore kuri mugenzi we ikiganza cy'iburyo. Niba ari umwana ufite umurambike ikiganza cy'iburyo. Ikiganza cy'iburyo cyawe gikore ku muntu. Amen. Sema amen. Vuga ngo amen. Hallelujah. Subira ngo amen. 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 Hallelujah. Imana ikora. Imana ivuga. Elonge tata. Imana y'imbaraga. Mangotika simi londe. Ila sade forme. Fala mu fada swa. Ila de sopa. Este igari de salar contraire. Andini widi Adesala wari de tendre froya. Mangini wanga kana. Awe wigane makari no nakari. Na utangi tangala Awe tane chofer de elonge sa. tata muna kana. Super portail de control. Anzimaidi ni sti. Mangone wanga kana. Sound de sommet gode. Elonge tandala. Ali de control me grâce. Na utangi. Oui la sommet. Na utangi. Anui je ni metre. Wanga tata. Wa sakira. Antote la porta. Pira. Jemi. Paritation. Modela portilla. Je vis. Zegari de gloria. Kiriburi. Va tenere de paz. Notre de passe. Hallelujah.
Wangine kardeşi. Yesu. Jemek. Amen. Amen. Turi mu maombi. Reka ikidari ukore ku muntu. Ikidari cyarangiye. Kurasigara gute kandi ari wowe wawe utupandishe unipandishe ananana Mungu ukisema ndio, nani yaweza kupinga? Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima wewe zote. Sema amen. Hallelujah. Atukuzwe. Usubire mwirindi rimwe. Usubire mwirindi rimwe unkorere kuri mugenzi wawe kiganza cy'iburyo. Ko turasenga muje muri mudu yo gusenga. Sengera mayitaje. Mange tatini wonge karte. Munyemerere ndebe ko bikunda. Ayi venive. Mumbwirire protokolo abashemazi. Namwe nimuhagarare mukore ku muntu. Urambura ikiganza. Ayi. Mureke bicemo. Nimukore kora kuwanyu. Mukoreho gusa. Ikiganza cy'iburyo gusa. Tumubabaze. Gutyo. Ayi. Sema amen. Amen nawe. Yes. Vuga ngo amen. Amen. Ndabibonera muri mashini y'ijuru. Yamamare Yesu. Iyo munyemereye kigatambuka kino. Urami ikiganza cy'uburyo kuri mugenzi wawe. Hallelujah. Mana nyiribihe. Lesede bari de la tetarima. Lesede bari kari de control. Etini ni salale tari oroza. Mana kori bikome. Mana tuzanye imitwaro yacu. Mana tuzanye ibituremere. Mana tuzanye processes zacu. Mana tuzanye indwara zacu. Mana tuzanye imiti ihana. Tuzanye imitima y'abaya kahebwe. Tuzanye imitima y'inangiye. Tuzanye mwami w'ibyaha. Zabene bacu. Ena asikasol varim. Ena de la tetarigo drobatu. Anisala medala forte. Anizini metandala ko. Oui esansime de godre. Tamuta mana. Tamuta wa mana we. Tamuta gitare gikomeye. Tamuta ibyawe mwami we. Kimpate tani bonele protari. Rezo mega dimari. Adiwini mata forte borgas. Ingo akone kondra fari. Adiwini misala bodre beria. Katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini. Hallelujah. Sema amen. Amen. Yamamare Yesu. Mwese mwabayega abanyamahombi. Dukoreza gahunda Imana ikora ibitangaza. Sema amen. Hallelujah. Iyo Mose ataraba Imana yari muhagitse hagati y'ibisate by'amabuye. Taba yarabonye Imana. Sema amen. Iyo Gideon adakoresha muri akarasa. Takoresha ibibindi. Taba yaratsinze abamediani. Sema amen. Ndambara turimo tugwana naye. Hallelujah. Udakoze uko twadukora. Iwo yinesha biba byanze. Asifiwe. Yamamare. Ayimiriwe Bwana mama. Yamamare Jehova. Sema amen. Atukuzwe. Vuga ngo amen. Yamamare Yesu. Subira ngo amen. Yamamare Katonda we. Iyo namani atumva uko Elisa yaravuze ngo koga. Iyo atoga wa Musa. Ibibembe tibazarashe. Bwira mugenzi wangu umva imvugo y'Imana. Kuramwe ubwenge bwawe. Wangeni wanakamu longe kardeshi. Na utani wanga katashima ngogeva. Sema amen. Amen. Sema amen. Atukuzwe. Kristo icyakoresheje n'umuti. Icyakoresheje n'indwara. Kristo icyafashe kiba gikunze.
igitaka kiza gitokoza amaso, ariko Kristo yaragikoresheje icyo gihumura amaso. Amutobesha iki? Akondo kuma amara mwanguje koga yarahumutse cyangwa atiyahumutse? Bwira mugenzi wangu uzawemera iby'Imana. Shindwa mwangeta atikati na res ongeta Savo. tugiye guhunga twese ko turi muno. Amen. amen Bwira mugenzi wangu itayarishe duhunge. Sema amen. atopose Mubwire ngo surahunga wicaye. ariko abagabo bazashaka amateraniro bakita abona abo nibo bazafatwa amateka. Mumbwirire, Yego. mumbwire ngo kizwa n'amaguru. Kizwa n'amagana. Yewe. Sema amen. atopose Uzima wetu ukomeye Mungu Sema ndisha. Niawezaye kupinga. Mungu mwenye nguvu. Aye wastahili heshima. Mungu mwenye nguvu. Wastahili heshima. Akisema ndio, nani awezaye kupinga? Mungu mwenye nguvu. Wastahili heshima. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Mungu mwenye nguvu. Wastahili heshima zote. Ukisema wetu uko mikononi mwako. Uzima wetu uko mikononi mwako. Uzima wetu uko mikononi mwako. Uzima wetu uko mikononi mwako. tugiye guhungira mu maboko y'Imana. Tugiye gusubiza ubuzima aho bugomba kuba. Uzima wetu uko mikononi